Talo falava Samoa, vano ano oi, vano alelo to, malor soifua, malo, malor lange ma ilo topa ia, malo to mamalu Samoa le atunu pele makau kia ngi mea fa kwai fo maka ukia fatai ila lo fole tua o tau lia mai fo ile ne yaso aso lua se fulu malvalu astonai awoi kale ko hi fanga luenga kai au ila so fu topa ia malo to malu e fatalo fatuai mus mal fa soa soafa man malo yesu keriso malor so ifua malol langi ma. Whaftai le tua ua tātou au lia mai fo i le nei aso ilo nā lofa malonanga lei o le aso e wha au popo i aso lo tātou wola. Ua ova fo se fia ala eve taxi anga po. Ua ova se mea ala eve taxi anga po e le mwhainga ngā kia ngā mea i oa i ako o koa ngi lalulangi. O ai e ato atoa ile nei lalo lang o vas fia ala taxi anga po ia le wo kwai ko ka ko fa so vai le wo la case fulo le fokalwa o no fa mo ma fau mo fa longo le matango fie o por kalame ai sunga ya tu le pa faftai ma la fa so ma le to fa ya mo fa noa Teine o le fune fe ai, teine o le fune fe ai. Mātango fie le la whāsoa, ia ngale umange ia la whāsoa, ia o ke le saulo whāpea le la soa lo lai whasau whāsoa. Whamalo atu i lau sunga tu le epa, ale maali e toa, ia malau tō whā, moa whanua fune fe ai, ale fune fe ai, e sero ka mimika pea ka kaukala ngeli upulea o teine o le fune fe ai. Leanga o le urua i kupo Samoa, mai ke fu oke le mai kaukala. Aya e malmalama le i tala anga, fune fe ai, o le urua i tupu o Samoa. Ale kau ia ke aulo ngafa, ele o skupu. Mai ke fu ko fei kai, mai fo ia ka ika. Ale upu moniana, ale tau ya tau lo ngafa ele o se kupu ya malo ta watai malo lun sai malo so i forman ia o tato o mai fo i ile fai ungo le nei vai aso e fata lo fatuai maleanganga e tumu ile loto mawalalo ile pa ia malo so tato watunu Samoa le atunu upele po fea lava e ke aluai e pele lava Samoa. Ko si sila mai le loko lea. Loko lea o kamiki faula, kamiki le kongo. E mamoli e tuai o lo faanga i nai wo ma pa anga uma lava mus ma fa so mai nai le tongo. Vai. Tamai to faula. Vai. Mamoli e tuai o lo faanga i nai wo uma lava mai le tongo le ma sani la vana ma futa mai tato ma i tato fasoa ia e le fa pe la fato tua na ilo to pa i malo to man mai Samoa so se me Samoa America Samoa New Zealand Australia America Alaska ese Alaska ma America ia America Spain Sweden malo le so i fua manuia malo ta watai malo fola manuia fatalo fatu pa ia malu ona yo tato tama ao sina o si tato watunu fa fetai tele ila o to tapo inga ele salo mato nei ila o to talo mala o to tapo inga fai pea i le aso ma le aso. Whaftai, e o fo i le ngaluenga fita alpa ia mal mamalu o le ainga sa le vi.
Talo fai. Ma lo whaftai. Whaftai la o tō, sorry. Whaftai la o tō tiute. Whai mai ea. Whai ma le masasalo. Whai ma le tatanunga. O loo soi fua. Lo tātou alii. Ma lo tātou whaola. Ma lo. Ia, aere amakaka ko whasoa ia ngā wako lo le lei al me kau whai. Subscribe before ka go channel. Afa pe ke fingalo e avea oe ma membership. Ka ko oso ai. Afa pe telefina ngalo ia. E pule lava oe. E le fa pe e fa kawa ngau waku ele ave taxi lo o topa ia malo toman ai o lau lava pule faita dia. Ia. O le mea ngai kau fai. Ai ngau le like ka, share, subscribe i kako channel. Whapura lo man mea. Ua. Ia. Ua le toi pose lino i le whai ungal whamsinonga. E le koe o ai fui sau kala. I whai ungal whamsinonga. Tele lau whasea. Ua tele le ia ngā fu kausi le silam ko mai moam ko mo le mau i le tele o whasea a ka ngaka sa la ko vi ia le fionga le whamsinonga. Ngau ko mo le mau i le sau ale kama mai i le sau mai fea o mai au ka ngaka nge sa la ko makua i vi ia le tamai tai whamsino. E pingi sa o walbea kako. Vi ko tiki o lunga le langi. Alalmelo kako mol mawinga temingi. Kusa o la uava ai. Ua wheka ngofila o vaenga i le afi. Ua wheka ngofila o wali e mawhai e wha masingo i akalasa. O nga kosa maila wali ia. Langa e maka ngā ma le mawhau upu ia o ave. Ia le uoso mai ia ka ngaka nge o ka ngaka whai mai ngā ave e le awhionga il palmia le 5 se lau wafi. I le awhionga il whamsingo. 5 se lau wafi a familionga. O le kala nga sau le nguku o ka ngaka. Kala nga sau le nguku o ka ngaka. O ko sila sa moa i le mele o ka ka ia i le akua ko inga ka akangi. Le ua ka ka i le akua, le ua la ka laka mai a. O le ua i ai le ua la whaingofi. E koso ko i ka ngaka ia. E iai le malusi anga al whamsino ia ka lasa. E koso ko ai i kua inga ia. E le whapea o whai ako. Wo ngofo mwhapea ka lasa. Ka ngoi koso mai. No. O la ua sila ma moli mausa moa. I le kua inga onga le ua whai kakangi o ka ngaka. Whai mai fo i alo ia. Whai mai fo i alo ia. Whai mai alo ia. Kele anga whai longa. Ngofo ma amu i ka ngaka sa moa e le lavala ko au onga. E vā lea. A le ua ka koi loko nge ka ngaka piko silinga valea. O puloko. E whawhenga whai sau mai whai ko kua inga le ma whau le ingi wha maonginga. Ia le hafo inga ngofo whai mai. Nga ngofo ia lau le malia koa avele se lau ka la ia sat. E whawhenga ngai loa e se lau ka la. E whawhenga ngai loa e puloko e se lau ka la ngofo maku ia sat. Wawa ai mo morka ngaka. Pepelo fau leanga. O ke wha amalu lua kuai lava i pa ia man malo se tātou atu nuu. Ia i lātou uma lava sa whai mai a ke au i lunga Facebook. Pea ngā whai a kuai ia sau ka mai whato e senga na pō. O ke wha amalu lua ku lava. Pea whapea. E le fia lo tau whina ngaro. I mei o kango e kua kurunga, i o nau o mon wha maamla makuai. Leanga o mea e ka kau o ngai loa e Samoa, ka ngaka i e lango lango.
keep falelei files nga documents nga kiripi me uma keep afa pea oa weonga sau Malaysia mai sau Malaysia pe se lau wafe ka kayo mai o fa maunginga leanga wa fai sool mea lea ka kaleo o pulo o le fai mai o longa le mafau dunga long pokala ngofo le koe kape ngofo le ma koe kape o le mea ngai e fa pe nga uma mea mai le msai e fa pe nga uma mea mai le msai o le mea ngai fai walua no au fa longa ku se la ko mele fai o solo kape ai ua mau o le lei o te wha malu lua toi pa ia malu o ila to uma te mama tina o te leiloa usam to wha fine mai se o kuso o mai mea ia sa wai maupunga peni upu lau vavali ia ore nasa o talia tu lava i le ngangana wha alo i le ngangana wha alo ole mea ngā reku lima se lau afe ku wai lima se lau afe sorry, afa milionga afa milionga nga ave ele la aule mali toa ile farmasino o ko sila ia wa o ko sila ia ile onga ole mea kau ole faa ma la ia inga kaka faa ma ale loko wale koe loa se lelei wale loa koe faa vasenga se lelei ma se leanga walu fasa wea ol mea ngā reku ia lea ua tato moli mawina uma tūlanga o le whamasinonga ele koe kere saukala o au ele o se tangata e nofua au mavi au ingi au ngā luenga ngā whai o le upumoni lawana ai tau lava ina o whaapea atu. Whaama lo whawhetai ila o tau pa ia molo o tau mamalu. Sa moa uma lava sa ngapa tia mga sea o la o tau sacrifice sa tuu ile lango masapotai ia tau manga whamasinonga neo sa ilia la miutonu. O lo sila le atua. O ke le whai aku whaapea. Wau. No, e sā ia umeanga. Aua e ke ngofo ma koe vi ia oe ingi mea sa e whai. Ai, a vele nei tūla e momolia tuai le anganga o le whaafetai tele ia o tō malava fast supporters i so o se tū o le neila lolangi e le tō ngā pātia. A o ngofo ngei mo o mawhau i le tūlanga sa tau mawhai i le lū fo i lea lū o sa i ringo le Hamilton. Oka. Ia o aila sesi e le kongia se ma. Pe kāla, pe lua kāla, pe se fu senge, o le mea nai whaintai te au ngō kango e whamakala aku ia ngia u mea ngā whai. No. O mea ngā. E kangolo o koe vivi oe. Ua mai mau umba mea ngā e whaia. Ai tau a ina o whapea atu sa mo ai le atu no pele. Le tātou ai ngā pele o le wha atua i le atua sa moa ua tasi. O la o tau pule lea. Wa o tau whaasa o lotoina. Le ta mao le nei tumaro. E le ngata, i le mātou ta maa. Ia a ona iuso matua whaafine sa tau mawhai. E fi nau, le amia tonu. O siva uma sa whaingi usila Australia, Amerika, so osturu inga nei lalangi. O le tau mawhainga. E lango. Le ta maa o le nei tumaro. Whaafitai.
Lau kou pule lea. E ui lava o le tamaa o le atunuu. E ui lava o lana fionga i le palimia. E anga whape e le ai li kou langolango. E le kaulia kamaa ma koi kumano. Emo. So, o te whaafitai e tuai ma le anganga e tumu li whaaloalo. Ona o la o tau langolango. I tu malo o malava e limas futasi o Samoa o lo langolango inga le taita inga alana se sunga la au le mali toa. Whaafitai. E le se mea mawhai e lana se sunga la au le mali toa pe anu whapea e le tau langona. E ui a ina tau o le taita i o le malo. Ia o le tamau ma tu malo o i elengi ka ngaka. O i elengi ka ngaka whakau waa. O ko mangaku ia. O i elengi a ka li i al mako i kumalo wa ave i ai ko langolango ma ko whalo. O le upuku sa o lawanga. Whawhikai. O la o ko pule lea. O la o ko pule lea o lea o ko koe mo moli mai lana fionga il palemia i lona nufoa i le mea sa ngā pātia ai ma le mea sa whailonga fesili ai po le ale i unga o le ngei whamasingonga po le ale i unga whamasingonga pe ia o na saunoa lana fionga il palemia i le lato whainga lotu i whafo o le potu whamasina. I lana saunoanga whaaiu wa leva o na tāpena. Leva o na tāpena po le ale i unga e o ia te ia. Wa leva o na ia tāpena ina sesi tangata. E iai se tai o Samoa nga mawhaingo nga whaia se me whapenga. Nga mawhaia kula epa nga whai se me whapenga. No. Samoa o le nā ua tau sila sila mo tau marimau i se tai pito sili ona alofa i ona tangata. O se tai ua au mai e le tua. Mo se alo e lavea i mai o kangaka. Ua ova aire polonga o kangaka. Alo e lavea i mai. Mai mose, ia whawhenga a vea o kere ilo kaukala. E whawhenga o alu o ke whewhenga i mawhanau o kere ilo kaukala. O te tautala ilo nguti, o te whaatasi mo e. O le moli mau wolanga, o le ukakova a i matou moli mau winga i le kaimiringe. Le kama nga whai mai. E valea, le ingi whai longa. Le kama nga whai mai, e le iung ia onga, e whaavan valea. A le asko mo ni mau, le asko se sila. Pa e kamo sa Sina University, o ngā ua mo ni mau sa moa i le mea kau o le a miotonu. A miotonu. O le nā ua mori mausa moa i le mea e tau o se tai. E whaamua mua ona tangata. E whaamua mua kangaka. Kele i o mori mau kangaka whai mai. Au aku sa moa. E le whailo ngā e la au le mali e tos tangata. E wheloa i longo ofisa. Ia le whaingo vai o kia Mr. Falai. Ka pu e mai malaka. Au laku fo ia. O ke ala ko ya ave sanga mo sa mo po ke ala ko ya va ko fo e tu tusa tangata uma ile sila ala fionga ile ri palmia a oai na fatua le nei tangata e ave mata tai o tato tunu o ko sa mo o to sa mo
e le ngalo ia te au la o tau langolango. E avea ia umasui malava so o se nganga ifo maunga. Mai ia ipaia sa maunga le whangoa lii maka vai wharetanga loa whakuwalu whanga le kui sa singa a opo. A vea lo leo whatau wa e mo moli e tuai lea nganga al whawhetai ia sa moa atoa ona o la o tau. Tari tonu wina o la o tau wha atua tuaina o le nei atalii o le tumalo lana fionga i le pale mia o Samoa. O le kou wha ai ea, peia o na sau noa la fionga por se sunga la au le mali eto. E le sau ngufoa lea. Ngufoa lea kungu. E pule lea kungu la kungufoa. E pule lea tunuu i le la tau ngufoa. Ia lea ua tātou mai tau wina, le whaai unga o le whaamasinonga, ua whaafia i renga ua whaafia i renga kokongu ko o kulepa. Sa ua i le kolu se lau morianga, le ua alua i ani ei vai kai mo whaafia i ngā kokongu ko kulepa. Ai sea, e le oso tātou malosi. E le o se tātou poto po so tātou wata mai. Ai o le sila whanga le atua. E sila i le tangata e a mio tonu. Ke le kala lau vili foi mai. E kiuti. E loka. Saule le upo o le ai i auskaria foi mai. E kiuti. Le ala ko kala le la fai kaimingi. Ia le ua umanga kiuti, ai oso mai puloku ia mai fea, saule ngei marenga, whaleanga mai, le afionga i le whamasino. Whai ai malafonga, le mawhauwhau makua inga, e onga mamaku ia, o le mea kongorenga, e alai o kango kuulunga, o le Facebook, se i modi mau mamai moa sa moa atoa. O ke karsanga, sefe. Kangwhi sefe veanga le inga ia auange iai ia se mea ngole kaimi e kosa kwai kamai. Nau o mangsa ngole fionga palmia. Le unu po ore au skaria le ngofo malau lau mene o kiti ia whasanga. Whasangangi. Le alua mai afi le ngofo ma ngafo. Nga whakarangoa mai ia li mong. Oka. E makau kia. Wai mai wo o ya limongi ua le mawhai onga wha mawalalo le loko. A o longa ka sing. Le ua ngofo mwha masingo le kulanga e yai le kerisiano. A kalasa. Ma ua yai senga ngana e onoa a fiai le soifua o le whamasino. O le mea lengo ngofa ngafia whapea. Nga sau lor kala whakakanwanga tautai ya e ma reuso ya kota, whai mai. O Sam, o lau alu ka e ka penga nga mea, ia o le asa tai au, ngei la, le asa tai au le la, nga makua i o popolea, makua i o popolea, le ngokanga kua velo kua lumala pos whaku, whai keke, auange e koe ai se mea ai e a vaku. O nga sa ilo fia ai. O nga sa ilo fia ai. Nga e sau ai kua olo masi o whare tua ai se lua McDonald's o ai le me pa. Le anga o le fili mo le moe mongo. Ua maku ai ka a ka amili o le fili le iei. Le ala iei ma le fili le leo po o leo limong. Ilanga nganga leo kau kala kemingei. O le mea fo inga sa iai e iai lo manatu na oa uaia il kaimingei. Leanga o lea ua tā pena ia lea fo ilana fionga palmia. Leo ka penga. E makua isa ilia le mio kongu o le mea na maliu ai le atalii iatu autu long lava pa ia ai. O le vale a makaku ngei
i le kaimi e lo kea i le maka upulea o le a makua i la makia i lava le soifua o le uso ia Samuel mo i lava e iai la lo uia mana onga na oa u lava ia ta ilo iai se tau fina ngalo na oa u lava ia malo manga onga na ua fionga i le palemia ma ngai aia mai Samuel we whaafai ngaruenga i ngā ia ke oi manofo malu le lei ina i te oi masiona whaletua leanga e le iloa lava me kupu o le mea lau ka amino i limong e le se mele lei e le se mele lei ai sea langa wonga ilo le leia o ia o le makua i ka ape ma le pe lepea pe a o le o onga whamsingonga ngi ko kau maua mai ko kau maua le mele e o vea kue e se voia a maua se nofoanga malu lava e malu ai Sam ele yo o i kaul manga o mka opure ia va kue fa inga luenga i ngai te ke ingange ale le afoi le keu o fangua keu fangua a koa ai mai se ona fale tua e kuka feanga le kongo le o fale ainga o fale tan malo ia pe kuko ma foi la ua ia malu le lei se mea e afoi e api ai masiana whana o si o ua mawhauwhaunga ngā o ki kalo sia pe a whapea e whafofonga mai lana fionga de palmia i loo fo i manatu vai vai leanga o le upumongia o leo wai ai o leo wai loa le leira o li ia leanga o lenga sau ngoa i ala fionga i whamasingu la langa o mai lunga mea ia la langa o mai lunga auange i ai se mea e kasi e kokoe la langa o mai lunga la le winga la ole o sau noanga la fionga whamasino maliwa tu tau pulpulenga e whaao ole oti lana fionga le palmia ole mea mo ian mea la langa o mai lunga lea la waki keke ngai ka haka ngea ia ngau ko whafunga i le kala le sau whaleanga talasa te nei pena sau ni whai unga ki uti ia le wali ia sorry wa oso mai fo ia le po oleo ole tūlanga ngai kaunga ia ia malu puipuia le uso ia Sam ai masi lava Sam pe no nofo lava so na to lua ia masi ana whanau le ainga ia whaingaluenga Sam i keu whangua pe kuka i konga whale ainga whale kani malo ma va ai se nofo anga malu e malu pui ai because ole eyewitness ngu me la kasi lea e lama kakangi o limong o lea lama lama kakangi o limong e kili fea koe fo ia nga o so wa mangaku nga wa ole mea lau ke ofo ai i le fia oso mea kankale o limongi fa ali mailonga fia poko mafia malonga fia mio kongu malonga fia kerisiango e lunga po kalami or kangaka ua leva nga mai ala ofesidia o eni mong la menga ele kaonga i o il kaiminga lau ele unga famisingo e ke sawe valo mai lunga i ala menga ele anu i o kaiminga lau ele unga famisingo ua fa fia nga fai lei unga whamasingonga ma kolo nga e iai nga iai ia lau kengi o mei nga iai longo na iai ele iai ai sea o i ngai loai ua ngofa o e makoe wha guilty oi anga mo i lau kala anga wha peke a mio kongu ai so se kaimi ai e sa unge lau le unga whamasingonga o wari o ke anu au ke manga o au ke iloa le te sa langa lo ke sa ala menga whai e ke le i ongo i o kou ke le o kou ia ko kolu ia nga kanu la men kou le ka o ngai o e o mai a taiminga lau e unga whamasingonga lei masese o kou e se faku e o e whawhasa ngai male a fionga i le whamasino. Ai sea,
ngai ko ke ido le ya ko me ngai fai kusang ale aki ama folo e lo aki malam fa ko fo ya ko song la ko valo mai lo nguku i nga kama mai o fa ma la yele ku ala fesi na men ko le oi Samoa oi nga ko ke lo ai mo morka ngaka fa maua lunga ko wa folo ali mongi i mea a papastuile fai wa folo li mongi i mea a papastui ele fian ia oi nga fa masingo oi la ngaka la ko i fua o ia o le mastermind o mea la mea nga de anu anga esa nge ko e valo mai lo nguku fai mai ia ma kalasa e ngofo mafa masingo le tu ai nga Kerisiano e ai le Kerisiano akalasa ia e ngofo la mafa masingo kalasa awa ele mafau i fua oe ia oe mafa masingo loka ngaka ke lora kalaya oe li remons wa e malaya mo ia wa e malaya wa ese ko nga usaulong ya ngofo mili lo po mili fa pelo po wale lo po le asa kala la fai wa le ko ya se alofanga pa wala fa kwanga ya oeli mongi malo lo le nguku au ko kaukala le ama le walu aku le afi walu atu le afi ye o sa kari konga pe yang fai aku o le tangata lava malona tau kaui kango e kari konga ka penga le lengi ko fa maunga o ko umaya puloku le li le po o le oi foi kama le o mo wake o mai fea le sawa mai fea le sawa kua inga pepelo makala le anga yenga fai ile le ma fau o e mai fea malau kala le fai e se o fina ya lise e ma fai ngai fai skala fa pe nga e se o fingi e kau kala mai ngei lo nguku o te tau swafale atua God Almighty swafale atua amen a o upo e saulo nguku ele ma fau nga wuku o kurunga Facebook leo kango ko fa leo ke lo la kala ya o ele mai fea ke lo ko ngangi o lise o le makua makau kia ngaka ma ele fefe fo ya ngaka o ma sangi le ai mai se kau ainga o lise ai ni kau ainga o lise Australia ma mungisila ye ko fa fonga le i la fonga nga fai ka ngi o mai fea pei o ngi la fonga a se kangaka ele ai se fa ngau ia ele ki o voices ele ki o se silanga o lango ngo falo nga finge malonga kali wa masang ya la mai fea ili va ai ku lo nga finge malonga kali fa penga awala e ke sau fai mai ko inga la fonga le ma fa fa penga ia lo mo fa na wole tunu langa koko ivi ma o koko ivi ma angori mai fea wale ma fau ole mea ngara fea kuai o ngosai whakari kai me kari e koukonga ole alu a mawhile wa alu e kaimini ngei sole kei lole mea e whai e lau kala i la fionga di palmia so se mea lava e nga ngana ai pe sau noa i lana fionga di palmia e kupu mo ya Samoa aua langi ko masar salo ele kupu mere leanga uonga ua fai so maele o se mea fou fia kausanga o sasa faleanga kamarianga la fionga palmia leo kupu so se mea lava sa no la fionga palmia e kupu
Ia ko fa pe ala ko ke teilonga ko ke sola le langi fa ko ale mahua o ko. Ia le woso mai ngai fai ngai kala fai mai. O le ko o ngar ko fai ku au fa masiwa ngar ko laua not cute. A le si ko tangata nu o le kau fa le anga mal fa o lo akau ai kau ma fai inga ia fa alongo wai ka Samoa. So le sa ori so ia mea e aver fa alo ka e ko finga maulunga ai le manga ia kanga ko le ku Samoa wa not cute Marco Ong awangi fa se ya so to fa longo ila ko fa valea mal au ka fa leanga lai sa Pau lava le mea lai a fia ai sem masiona to lua ia o na o to fa fonga i tu langa o le whanga ina o ai for devices e whai ai ia na whasala launga a o isia mea uma bang fuli le mea ere kei ali kua sem ayo ai se ulu pua a sem kai mingi ayo ai se ulu pua a sem kai mingi sanga au pipi masanga ula masanga paa masanga ia ale ka ke fia ai ko ai nge fa ko fo a ole fa le anga le sa maka ukia au ange fa se inga pe fa vale ai ka ko ole mea lea a ngofo mo maho fau i le mata upule nei i le sairinga o la Milton o te mana tua i lava o tau lava sa langolango ina o te mana tua la o tau walofa o te mana tua la o tau tautua o ke le iloa pe iai se tina ma se tama whapea ngar se fukana al mele koi kongaka ako ai ua lafo lava o no lea o le tau manatu alofa i le kamba le ngei kumano onga o le kou alofa ma le kou faa kua inga o le akalii o le ngei kumalo ngai fo maunga o le upu moni lava na le lope i se unga li mwhapea aia avela le alme whakau o le suka kai Ala avel me yo le siva o siva New Zealand siva Australia Amerika sairinga la me tonu tau mafainga uma sa tau ma fai ia e fai o le lulu o le siva ai sea o lo o tau faatuatuaina ma le tau tali tonu wina o le atalii ale nei i tu malo nganga i fomaunga ola o tau pule lea ma ole a vea o tau ma tangata e sili ona whaalolongia whaamanuia ina ona ola o tau tautua ona ola o tau taitonu wina o le ngei kama tu lau lava pa ia malu o lau sunga la o le mali toa po lau awhionga le palimia Samoa o le koukau kua inga mar koukari kongu inga ua koukari kongu ma le loto atoa o le asa o tau whafofonga atu i le launga a se tasi o matai poutu toa sa whakarua le koukau kulung le asa kou whafonga iai o le ka ngaka sa makua i koko iwi maaango e hero pipi la melo wa iai la melo wa e keiloa a sen mai lor ka ngaka e kia unei tae au le kiripinga soli e re ko kasi ka sen mai ko a fale re ka sen mai kia mai mus se esi de sida ko la so finangal mo ya soli e ese fo ilangona e ese langona i pe a o ko fa fonga le le saunoanga a le tamali i le nei tu lo lava pa ia mamma sole o i fa ko o lo ai le meka orkanga kai ko ai se a le anga ua makua inga ngana mai ama saunoa mai o au o le kangaka hero pipi au liuli a o lea wo fai aku ya o tu ya alwese
ole a mako lango malo si il fainga malo malo sa fatalua ia wanti la ia sai deli ole me mo ia nga ngale ese ko langonga fa pe talo fai ma o karikongo ile nganlue ole mana ole li e ala inga wenga fa ku foi ka ko kele va ai e sa ole manga ole ku ka kele va ai fa mang yang esa ai e ala mai ma fa ali mai le mana ole tua iana nga wenga fa tinu lea e kolo pulo tamani e stamavo stama kolo pulo ua mako ai kau mal fak sa wali fak al ese la me ko inga ngofo le o karosia le wa fa kasi sa fa kadua al ese al fas ka ko lango fainga malo kalo fire remons malang ko inga kalo five up ya fai o va ko foi mai ole hero pipi ole makwa mawa ole makwa sekia hero pipi kala ko inga mar kala remons ala mero ka fa fonga kwai o malepe ua malepe ole mele ka wo lokele pe nga fa yakula kala leo ke ole oke karikongwa wia ilo loko ele umar kau sangar ngel ole se hero pipi ele umar kau sangar ngel ole se hero pipi mo ia waku ko kasi remons waku ko kasi lau tamo fon ko masa ile mo ia ai sea ole fa mawalunga ole fa fia poko ia vai le oso a fon ko ele ngoso yangi angafi nga sa to sila lei ilunga o penga failang ua aber karsanga fon koe ile lo yesidi e mai se fakanga e koso ko ile fa salau ia skamo asiaka ia tauta ia le fa ia ku wakova ai il kangakangi o fon koe o se kangaka fa nguku ole sifi dea le ko komu nge va nga fa fai la winga la kala o lewa manga o e koso aku kauka ia ona o porkalame ia e vatuela to fina ngalo mala to fasea ile fai unga aleluia sili le nga fai pio abale bavele hoso mai onga ua ia ilore leilava wa fai loa aku e siaka o ia olonga nis e ngongofo male lo ia sili ikailo makamano awale ma fau le kangaka lea o fongo koi ile makanga o upunga la laua ye le ngali ile o mea mai le masaya le lo yesi ole makua i makanga lau le valea o upuleanga umale lalo langi nga lau e le ngali ile lo yesi nga faisa nga yo inga de ya nga faisa nga yo inga nga alu fon koe fa pea e a fo ya mama wa kaunga me le ngali ile ele imi ngoi o inga kau ke ilo e momor kangaka fa nguku lua instead of sau oi fon koe avaku le ngali ile o nga fo ma fai kala lo yesidi ai walu fon koe kalia fa karkarwanga ma le ngali fa fia mo ko mai mo ko sila o kala ngoa mai fon koe lumbar por kalame ale ngali ile a le ngali piko sidi lianga kupua lau fa leanga kamari anga ole lo yesidi pe o kaminga ile ngofo ia renisa fon koe ma lo yesidi pe o kaminga ile ngofo ole mea ke fa ya ko ka kangi o fon koe le o so mai ngai fia kama mai lunga fa mai o karsanga lo yesidi koso akuya ia kauka ia po ai fa salanga ia fa e fa sanga ile lo yesidi ai ua fa fia ma fa ile ma fa o le ngari ile i kai mi voi nga sa fa ile ma fa o le ngari ile fa sanga lo yesidi
o kai mi voinga sa whakarangoa i e runga rile o whonga koe a marikarangoa ia na o whionga tole a whoa o whonga koe le ngei a ko koe o ngei kua ko koe sue ma ko koe kepa i porkalame ngā a whonga koe e whai mai a whonga koe ia la o whionga tole a whoa a o ka ngaka ngei ngā makua i le mawhau manguku pua i le whionga i Loia City Loia City a Samoa why now? O le whesiri ngai a oe whonga koe. Why now? O ngā ua ki ngā kerelo loko i le porkalame asiata, o ngā ua makua i maua kai a uma mea au mea pio pio, ma au mea valea i e whai, ke i aua e oso whai mai a, karsanga Loia City, kaunga kosoa, anan mea ngai le alua e whai Loia City. I le kaimi, ai ua Loia City sa i kai minga o Loia City he tapipi le ala menga le alu e ke fai Loia City e kaun koso ma le unga ri le auskari o ova le ma fau Loia City o le orko o luoro nis orko o luoro nis ai pea sa ala maki pea le ingo ngofo i lo nis ma Loia City kai minga why now o le fesiri nga le fatia o le fon koi why now na me wa e oso mai ya ngau ka de ku Loia City e le sau fe au ali fon koi o Loia City amra ofisa ku ko kas e le ai ma sau fe au me nga wa ai mo ka ngaka fa ngu kulua le wa sa o ya kalas ya kan fa karusanga le malo ave ese pisingisi al malo le rent i fale ya la merkisi yang ai kangolo la ye koso pak ma moya lupo ole oskari vai koi fo vai koi fo ole o tato yai ya wa mai ale fai unga fa masinonga ya ele o se mea tato te mita ai ya ulava ia leanga e tele lava ni mea o lo whanga solo mai o tato mai tawina ia e kakau on kako fia e kakau on kako fia ai aua nei o tato mita tele ai o tato whawhetai le atua aua nei a te tato ai a whafo i le vi inga i le atua leanga a e whaapea mai anga le iau mea ngawhai anga le ia o mea whai o na le au ngā lava lea o lau ngā luenga o ngā le mūlo lea o lau kaulanga pau lava le mea tātou te mawhai o na tātou whaia o ai ea mātou au nā le au ngā whawhetai le atua ai aua nei o tātou whamasino sino aua nei o taso tato tustusi lima ma whapea ke wa ai au mea no a ole whapea nga ya ole ala ua maea aku lea la sanga a ole ala le si la sanga le la kako o iai ole ala le si la sanga le la kako o iai le au fau ele ngaka i upu leanga ele ngaka i faufaunga leanga e a fia ia mea e o i ofisa o mtanga luenga malo o le ala le si mea ku ia ko sa ngingi la ia ele le alo ka ngoi fa le ku lunga o e le mo wake ku wali mongi ala ngala ua ka ki ali mongi sa mo o e le mo wake ye sa ia e ka penga le lei pea ngo fai aku kusanga lo le unga whamasingonga ngafi o ke le i yaingi la ngonga whaanga le paule mea o malingi o loi maka o kangi mo whafkai le kua ai ku mai lo mawhau ka ngaka ia ngā whaia mea ia mo ia o kangi kere pelu o kangi maua mea le unga kere o kākanga message mai kia o ngofo kono poku mo kangia ya whafkai le kua umbale la fo fai unga whamsingonga ai kau alo ma fau i ka ngaka nga ma fu ai mea nge
Kangaka ngai mawake ele malu la mama ya oe. Mo ya lau kala. Ele malu o se mea ka ke whikau iai. Kere ropera la o me whai oe. Kere ropera la o me whai oe. Leanga o oe le si yaa lea. Nga e fau mea leanga. E whare anga i kamari anga. O le sunga la o le mani ko. Le o veksa o lau kala ya oe mawake. E de i o lua aso e de i o le whamasigonga. Ngā makua i masae me alo ngu e kiuti sau marau mamai le levanga i Samoa. Anga e le lakwa e Australia e le masae mai rongo. Tu lou lawan pa ia man malu sa tatu. O oe ka ngaka le maluela o mama. Mo ia ma leo o whaia. E ka kalau sue oe. Leo whaia. O oe lea au mea umangi. O oe nga amaka le mea lea. O rua mali mongi nga amaka le mea lea. E uia wa saufa i unga. Ai le ngalo, e le kumama inga i lo ka ngaka. Ka ngaka nga mafua ai, nga kauvalea, le kamali anga, o le susunga lau le mali koa. Iko kongo le whamasngonga, lala menga e le kaonga koa i ke anke ku kongi o. Kai minga lau e le unga whamasngonga. Le se ake, le se whaku. Ai, ngai whaapea e ngalo le mele ya uali i mawake. Le au ke whamangaku aku lava. Le anga ele se kama vale kama ia. O koko iwi ma ango o le kumalo. O le kama o le kumalo. Mako ke whaaloalo iai. Ave ese le ingoa palimia. Ave ese le kofi palimia. Ai mako ke ka ua o le kama o le kumalo. Le alau meleng whai ima wake. Le alau meleng whai ai. O oe lea nga whauwhaua uma mea ngei. Inga ia makua i le peki ai lava ka mwhainga ar ka maa or mako i kumalo. Ia e ka penga le leia, ma lewo whai aku. Ngofo le leilo whai, kua kere kaka. Ia, kere ka ua kua. Kere ka ua kua. Awalange e koe oso mai nua koe whai mai sisi au kala. Ua le koe iai sisi au alwhangari mo waki. O oer ka ngaka kusanga nga sau alwhai unga alwha masingoa. Kau maro mawhau whau ka karo mo waki. Mo ia. O kere i mawhau whau ia puro. Kere i mawhau whau ia mai whea. Kere i mawhau whau ia aima moi. Kere i mawhau whau sesi ka ngaka. Nga o oe ar ka ngaka nga kau ilo mawhau whau li mo waki. Aise a mai le amakanga o maka opungei. O oe le ka ngaka la walunga nga e oso mai lunga whai kua inga onga. Ile si sunga i lau le mali e toa o kere ka ua kula le fionga palmian ka opungei a uma oe le mo waki. Nga makua i whai o kua inga. Ma o oe fot ka ngaka le nga e fau wal mea lea o le alasa wa aie. E kau kala le mio kongo le kua li mo wake. E kau kala le mio kongo le kua. A lea ua whaiaku lau kala ya oere mo wake. Ia e ngofo whau kauka le rei. Ia e... Ia ngā usau ngole fionga le sunga lau le mareto. O le ulu po o lea nga whai maia nga la fonga. Lea nga mori mau sa moa o whai lau kala. Aile i o le aso e lau e whai unga. Lara men kupu. E ese amo mo le ami o le anga, ese mo kaka whau. Ese le malosi o le anganga o le kua kalasa. Ka ule mea mongu. Ka ule mea mongu. Wantila. Lara mela we taimingi. Nga uko wofo fa masingo ko nga kersiano AI. Le kersiano a kalasa. Nga malo ngei. Ir ko kangi ngo ave whaasanga i la fionga i sui paramia. O le arko kalang whai. Le arkala a whongkoe ma limongi ma. O le amio tonu lea le atua.
Ale o fa sino mai le mi o tono le atu al fai unga le au ko o fai mai wo ko wo fa masingo le kerisiano ale fionga al fa masingo oi o ko ke fa masingo mo ba ai wo I mea ele ka kau o ngo ia ko lo ma ko ma au ko wo fa masingo o le mea nga o le mea le kua mo wake fai keke mea nga o kwea kuai e ke fiu e fau e koe ua kuare a u I o fela ngare pāle mwhai o makanga pula o sa kari ki ngā ma e whakarikari le lei lava kai meo o kuai leanga sa I longa e maua le I unga oe whakua o file mu ai sea leanga kailo yai tama whanau o le mato e tūmalo ngai fumaunga po le ase la kura ngonga sei vanga ngā yasi o ele ai se ake ele se faku ele se alofa walaki ale malo mai maku o sei vanga ngika ngaka o ke la ngonga ngā le pau a lea o le ngai fumaunga e whaasanga sanga ma whai kala kau whaleanga I le ka mā o mako e kumalo pau alo ka mo ia ele ia o ai se si alo fai o ai la se si alo fai o ai se si afa alo ngia le ko inga kanga ele vale si fanga le tua nga la ku ngai fa vale al mako I kumalo e ala ku foi fi alu palo ka ala ku foi mai wa mati tiva sa va ma me mo me lo mo ka ka fa vale ele alo fa mo kalanga de ala fa mai ka kalo mo wak ia sau niungin lein ka pengpenga ele I mauti noa le tu langa le tu la I mai ia fale alili ia fale alili pe faise la ko palo ka lai kiki le anga o le ana sau noa manino lei le fionga ia tole a foa vui anafi fai mai ngare pa war me fa masngonga le fai e cute ele I ai se avea I fa pea ua vanoa le no fo fale ali ol mena le ka ko kele lo sole mele le ngai mo aki makongi au le malu le la munga o fa I unga ale fa msina city e sa la le mo mausa mo ele fa pea mai a mea ko e fo I fale ali fa la ko paro kala kiki tu lo lava le pa ile tu malo ko e fo I fale ali e fa ile paro kala kiki pa wal mea cute paunga mai le fa pea mai a mea o avano pa wa ngale observa nga o mai fai mai o avano nei le yo we la observa yo makua I no way ya ka ko ngale pa wa ngale observa nga sa fai mai o avano ai le fai mai le fa masingo o avano ma e to e foi e ko e fai le fai nga pa roka la kiki le ransa no le fionga ya tole fua wo kamal malama ko foi le na awai e la na fionga ile sui palmia e na wa mai ale ia le tolo lo winga fai unga famsinga ai ole manatu lava ia amus malfa soa tu lo le pa ia ole tu malo peli fale ali ole manatu lava ia to atasi na oa ulava ia afa apea po ani pefea ai moni lava fa maonia ole ato e foi fale alili e fai le lato palota like it ola o foi tu ala lona ya vai monga fa vai monga ton afa apea to e foi fale alili e to e fai le lato paloka like it olonga winga ele ko iai lava se avangoa leanga o lea ua whaasao mai ele lo ye sidi so se hia se ia e waku e kalia so se hia se ia laku ngā wakula sukala I e kalia leanga o lea ua whaasao ele lo ye sidi ya mio pio malanga mereng fai o le ale winga o le mea lo tau mawhai e toi lava se o tangata whatau wa. Awha pe
fa waku va pe yo la ko fo I fa le ali tas a fa le ali lua e fa la ko fa nga paloka po wangi pe fea e fa pe nga fo ya vai ma ngotol po wangi pe fea ai ku mai sesi o le fast o le a ko fa fo le mele le pipi langa o lo la ko lo o lo ka dia fa msunga o le a si sei o le a o fa li poki pepelo o le ao ngai saingi ni poki pelo mai o le ngali ile nga mai ku pe kia e fa le anga ai le sui le o mangmalo o le mea mo ia aisea nanga o le uka ko sila muka ko mori mau le Samoa i le mea lo kupu mai kalu ai le fa masingo sili manga fa I unga pi o a fa pela e koe faifa ia fa masingonga e tuma alone I lua e iai foi fai longa fasili a malo male fas por fa kai kainga a malo male uso ia fiti ia wall hero pipi fa ingi me pero a pea ave fa masingonga hia sei pea pele ia yang moli mau ia la walo ka ko longe o I moli mau wa I kwele kingo ia le infai o feanga I mea e saini afa pea nga saini le runga li I lea e kakau o ngai loa I ngā suafa o runga li inge o markai minge kwa no way ia ma kwa nei loa po ai I ngoa o ngai runga li al mea nga pei e faa maka fai ngō fier kako wa ai maku wa I loa I alpia pio o la ua la tu ala pa ua le or for fa fikau mai a mus mal fa soa pa la vale nei o le fofo o le fa fitauli le pa ia mal mamalu o vai maunga tolu ma fale a lili pe a fa pe ko fo ia fale a lili e fai se la ko paloka o le fofo fa fikauli au angi fai spaloka pa wanga awangi fai se paloka a fai lava wa au kasi le kumalo ka ko sui le kaunga ave momoli all fast wal pa wanga me sa ma yen me la o hita pipi la fai awa au kasi le kumalo ya ol mako kumalo o kas ole ale fai se mako fai nga paloka ol mako sui le ngai ole ava pau wanga le awala ele mafai e kanga ka fau de anga ia mafai se me upumon ia nga ole upumoni lava nga ia nga o singa mangaku ai le fa pe pe fi poko la kikira fa koi fo I a ngofo ngemo ma fa pe fe ole ukaliere hi cha pipi o mawala ko awala e faleanga uma I paloka pe amalo me se fast faleanga uma paloka pe amalo me se fast pa wal mea o le fai o fake affidavit o le fai ya saingi ai po ai ia wala nga lengo kalia si makiu e foi lengo si makiu e lengo ka malo po si makiva o tau ngalo ko male suafo la fio ngai lo yo si langa lengo kalia pa wal fo awal fes fenga paloka loko kasi umale kung ia le kumalo ai se le pipi e kokongi aku ele he pipi fa pe alu fa le anga paloka fa ke amarngu fai ale me alu filu nga fai ngalo fi kofo ya alese e fa kule le mele manga ole kumalo ai so mai awale fa pe mo mai la kupe ya kule e pa manga sa le pe ka fa le alese marngu fa se fulu kausanga ia na se tu lalo na I mafo fonga vanga lu ka ngofo mo ko mafo fo fa pe kele lo ava pe fa sa onge e lo yo sili o ye fam sino sili me ale afa pe a sa le nga ko fo ia fa la li fa langa kele lo pra longo bingor me ale la fa o le fa yo li poki pe fa yo ko inga pe langa lo sao un fa pe sol la ko inga fo o le fo ko ngornga awar fes paroka ko
ngomoli alo ia mai se sui ua tau fina ngalo iai ia wa o lea sa uni whainga malo e makoi sui uma whainga wha vai pi o ia nga whai sa ilele lea wonga paki e lea kungu oi lea fi ai sa moa a koa whai ku la fongo e pui e yanga o la ko nean mele wa ia e ku mausa ilele leo langangi e ku mausa ilele leo langangi ngā ruaku lola ionga ia ai polonga ai lea kungu a koa i ngei ku la fongo pio la sa noanga na fionga palmia fai mea uma ta pena mea lava ina ia mautinoa ua iai le sangatonu ma le lelei mo tupulanga fai mai langa lava ka kai eso ngofo mo mafofau aka ko mafofau nge i la fionga i la aune malito i fai unga o whamasingonga i masinga sa mangkua foi ko inga kure sa nge se fai unga ngai ko moli mak mea le fai aku nga fau ako palmenge kula fonga bako ke ai ko fela o unga fau ako kula fonga momori inga inga ko inga asko se sila le fionga la aune malito ia ol fina ngalo lava ia na famsino pole a lava to ainga ai le fa pe no fono fa ia ele ai so va ia ku fa pe me a me se famsino no e alu ya la mea ole tangata nga o lai fa nga ia e o ina le le ele pe yo papa mari mon ke le lo pora ko inga me ko ifo ya ia o tato whasoa na ne yaso sa moaela tunu pele wha maangalo me tō auna isangangana ai ta tonu e iai fo inai vaenga tā ua i la ua aunanga se tō auna musman whasoa po le taxi ia a tonu e au ngā mo tapua inga ma le atina ina se tato malo a tonu fo i isa wano e wafonga me ilo fionga palmia ia na i mea lai ki anga me si o kari mea malak mea lai ki mai se o kari ai manu te le ina fufuanga toi nei asto nai whamanuia le atua ai toi whamanatu like, share, subscribe i kako channel pe join as a member e pule lava oi alofa te le atu mo o tau mus man wha soa mai Malaka i Malaysia wha saifua